Hi bai rok. Hi. Haino hai lamsogo nokno kaisa vlog o. Hwnkhe omo to tamoni vlog ya, omo to kaisa unboxing video wngsinai. A unboxing tamo? Drone. Tamo kha? Drone, amo drone. Sini first time sini drone do omo. Tabuk mane sini kaisa vlog eba tabuk Kokborok short film channel ni bagwi chwng je content create khai tongna, a jaga drone nango. Hwnkhe chwng tini drone nakha. Hwnkhe nokno omo unbox khai phunukgwno. Sini bo first time tini mokol bwskango drone nugo. Norok bo wngmanya bagwi oro nasing da, aswk tongwi bai khe naina bagwi. Bomtwi drone tini nugwi bomtwi wngkha no. Emne khe tabuk se, tabuk sini director da Jigen paimani, chwng mokol bwskango nukha, belai khe nugo. Tamni kisi kirima hai bungo first time ni bagwi. Mane agi rok kun dino phun nukjak da ne? Nuk to nukjak khe kho, mane tini real o ma tangkha. Hwnkhe belai khe naithogo, hwnkhe video bo thas no wngnai. Naithok. La yak de kwlwi emne tangphuru rogo. Yak hai ngo. Hwnkhe yang ongko to thangjak ani logi no drone painani. Paina thang bro te nugwi hai bwkha dik dak dik dak se buk dosi ara bro. Tei kaisa chwng belai khe chini KSF channel o chwng samung nangsugo video rok shoot khai tini naithogo location, abagwi chwng nangsugo hinwi chwng chini da Jigen no koisuka. Hwnkhe bo bo jala wngjagwi ma paikha. Hwnkhe nwng bo omono first time wngkha na hai da? First time. Drone ma tangmani nini yago. Hwnkhe bomtwi wngkha no bwkharok? Bwkha khe ekdom tongthokjak, tamo bai hwnkhe chini KSF channel o tabo aste aste teibo manwi kaham kaham phai tongo hwnkhe ba. Hwnkhe ani bo first time no, ang bo jibono mane omo hai drone rok yago sokpai hinwi ang uansukmaya. Tini borok bo mane ani through twi mane chwng tabo ang phan paikha. Tobo to channel bagwi paijakgo, hwnkhe borok bo tini bwskango nukha, yago ma tangkha. Jibono phano drone rok chini yago phai hinwi norok uansuk da man hwno. Uansukmaya hai diba asaya na. Hwnkhe unboxing khainai chini Bishal. Haji ba. Tam tam sadi ta, tam rok kari. Baba no. Dako. Hade khe chwng tabo unboxing khaimani digi nailai sinai. Ani khaidi, norok khaidi ni mota bhai. Ehe, ang khaliyo. Ang khasina? Eh, khasiri. Ego bai rok mong kha norok nugwi mankha na DJI Mini 2 do. Khe tabuk to teibo drone kwtal kwtal kaham kaham damni damni phai tongo. Hwnkhe baksa omo to 249 gram, amoni bagwi chwng bono nakha. Hwnkhe teibo tongmani, teibo kaham kaham Air 2 rok, omo hai rok tongo ta, hwnkhe amono chwng naliya. Tamala amo kaisa license nango amo hwnkhe amoni bagwi. Hwnkhe emni omo dugana unbox khaijak do, haiphano nong bwskang norok bai teisa share khai ta unbox khainai nokno phunukgwn. Bag le emni kaham nungkho. Bag le ekdom naithok. Waterproof ekdom. Waterproof nung. To ekdom proof ya. Dust proof rok naisa. Go bising tam tam tong nang phunukgwno. First puila hwnkhe drone. Mane YouTube rogo nukmani ta, chwng bole paina swkang. Tei kisa torma hai nugo do. Tabuk nijini yago phai nala iko. Yago mwswksi. Ekdom chikon. Mane ekdom omo da aswk dam. Nangno price finally saono last o. Omo da aswk dam hinwi ma hwnano. Bini logi mano controller tongo. Iko. O jaga mobile dai, am to jotono saimano hai diba. Hingke tai aro user manual mano. O bisingo tongo. Oro battery omo charger plus oro battery duita free mano. O Fly More combo bla hwnkhe o jaga tei kaisa battery oro charge rwjaknai tongkho jaga amo drone no direct tongo ta kaisa battery. Hingke tongo tei kunu kwrwi kha. Hingke tai oro tongo extra propeller oborok ta. By chance drone je kunu wngwi nai bwkrang bo chokha hwnkhe amoni bagwi extra rwo. Hingke tai tongo oro screw driver rok tongo, hwnkhe tei kisa oro omo haini omtwi ni controller, omono tamo hwnna mo saniya, omtwi bo extra mano duita. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng naileno, chini drone shot rok kisa misa naileno ta, first time chwng drone chalogo hwnkhe ba, bomtwi no saimaya, tamo khe shot naithok nangmani hinwi uansugo. Norok bomtwi nainani excited da tongjoro? Ekdom naina bagwi se ang mai chaya kwrwi ma phaisio. Mai chaya kwrwi ma phaio. Hingke tai iko charger ko tongo, mo tam, tam bahai sure tongnai bwle iko charger ko rok. Tai Type C to Type C. Hingke tai kisa tam hwnba. Type B. To Type B baklai. Tamo e ma hai tongo. Android ni bagwi ta. Hingke iPhone ni bagwi hingke je iPhone user rok ni bagwi hingke oro direct rijak tongo. First e chwng tamo kha, omo iPhone ni kwrwi dukandar bo saimaya do. Hingke iPhone oro naimani, oro omo simi do, Android ni simi, hingke iPhone hingke biyang thaka hinwi ang swngmani, iPhone ni sramya hai wngya ni sai rw si siya ta dogan phalnai. Last o nogo phai se o controller hai khuluk phuru se oro omo hai khe thepajak nugo wngkho. Besero. Lightning cable ma kha ta. Aphuru se hok ma hanchi o. Hwnkhe chwng nailaino drone shot ko ekta. Chwng tabuk oro khula jaga o biri nainani hinwi uansuk laimani. Omo jaga location bo naithok ano. Iko ha kwakjak. Hwnkhe ayang twi bo tongo hwnkhe ba. Hwnkhe amo ta. Tini to first time shot sidara da ma am to saimya ko hai da. First time ba. Hwnkhe to bo try khaino naithok naithok shot nanani. Hwnkhe norok chayui nai tongdi. Tam chawla ringya se. Hello. Yak bo control nangkho. Wngkha, recording wngkha. Sa jaga phai jala buphang, o buphang se thujak kamo bole. Control khai sai bole ya. Oi sai o hota tai ba. Du, thutai rwkha mar kha bole. Sa, thutai. Sa buro buro thang ta bole. Nini te omo sensor kwrwi tola simi si bo sai miya. Sa, sa se phaisi bole. Why you keeping me waiting? All I wanna, all I wanna be and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Finally, norok to nugui ma khana drone shot. Kaham wngjak kha khe comment khai sadi. Hwnkhe amono accident se wngkhamu. Tai kisani bagwi sikul mote khe control khaiman su. Tai kisani bagwi hwnkhe oro thutai khe ekdom miya se paitungmani tini se chwng thangkhamu. Hwnkhe bayarok omo jotono nong support ni bagwi se norok chwngno support khainai je hamjakmung rwmani bagwi chwng tini omo hai rok iko. Mane uansukmaya jinis chwng tabuk chini yago tai iko. Amoni bagwi bwskango norok chwngno omtwi khe teibo support khai thani chwng bo nokno teibo kaham kaham content rwnai. Hwnkhe tini o je next episode norok chini uko kormo lekha amo doti nugui manai, hwnkhe amo chwng khainai aro chwng o drone shot norok aro bo nugui manai. Hwnkhe bayarok tini bagwi aswkno wngsinai, hwnkhe jotono no hambai. Nokno tei kisa kok sana pogwi tongo, omoni price wngkha 62,000 do.